Molweni into zakuthi emakhaya siyabulisa ngale mina namhlanje kakhulu ngibulise ke usapho lapha katata ke uSquid into zakuthi ngale mina namhlanje uthethayo ubulelani Mabhokela from Zukhali Media Production Company silapha into zakuthi ke emndanzane kwa Afpop kwilokishi yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni ngale mina namhlanje ke wena umuntu usibukele ekhaya sisiyogqibezela ke inkonzo ke katata ke uphumelele into zakuthi ngenxa yeweather ke khange kwazi ke kuphinde kuqhubekeke umsebenzi wakhe odwa singuZukhali Media noAfpop sithe make sizogqibezela ke isiqendu sogqibela kwaba lamakhumsha bathi ke episode into zakuthi kodwa sesilapha ke thina ke singuZukhali sesizimisela intente zethu ke silinde just uAfpop athi Zukhali are you ready sithi ke thina ke yes sir so that's why silapha ke wena umuntu usibukele ekhaya ke le history ke sizoyenza ke singuZukhali Media ihistory ke ezohlala phakathi esizukulwana ngesizukulwana esizayo sizokwazi bana sibone wena umuntu usibukele ekhaya wena umuntu usekhaya ngakumbi ke phaya usapho likatata ke uphumelele ndivile ke into zakuthi ke utata ke bingumuntu ohlekisayo izithethi ke zithethile ke zibalisa ke ngaye ke wena umuntu usibukele ekhaya wemadoda ndithe xa ndibukela iproduction yakhe okumane ndihleka ndane picture yakhe uba I wonder lo muntu bingumuntu onjani idlonda le tata uphumelele ibingumuntu wabantu ke uhlale njalo ke usabukele wena umuntu usekhaya inkosi kakhulu. Masithandaze Nkosi Yesu Kristu ngokuhlala kwakho engcwabeni insuku ezintathu bawangcwalisa amangcwaba abantu bakho abakholwayo kuwe nangona imizimba yabo isalele phansi kubandayo basenethemba lokuba ekufeni njengoko wavukayo nawe basenethemba lokuvuka ekufeni njengoko wavukayo nawe sikelela elingcwaba uthumele ingelosi zakho zilikhusele sicelela umzalwana wethu uba usikhwenta uphumlo noxolo ude kube yilo mini uyakubonakala ngayo ukuba wena ukuba uluvuko nobomi ukumvuza ngomvuko oluzukileyo simyaleza kuwe Yesu ze umkhanyisele ngokukhanya kwakho kubo bukumkani bakho bubunaphakade kanaphakade amen. Amen. Masithathe isiculo. Ususela namhlanje enzo wakho awukhathwe singelosi sikusezulwini apha khona uYesu Kristu okusindisileyo ufumane ukuphumla uvuyo nolonwabo iparadisi nobomi obungaphela.
Njengoko uThixo onamandla wonke ambizileyo umzalwana wethu uba usikhwentu wamsusa kububomi, sibuyisela umzimba wakhe eluthulini lomhlaba apho wawuvela khona. uKristu waba ngokuqala owavuka kwabafileyo, kwaye nathi siyazi ukuba uya kuyivusa imizimba yethu ekufeni ibe njengaye ngobuqaqawuli. Ngoko ke sinikela umzalwana wethu uba usikhwentu esandleni senkosi, yanga inkosi ngamamkele eluqoleni lwayo ize imvuse ngomhla wokuqala. Asithandazele umzalwane wethu uYesu Kristu inkosi yethu othi, ndim uvuko ndim ubomi, lowo ukholwayo kum odla ubomi nokuba ebefile, wonke odla ubomi ekholwa kuye soze afe naphakade. Nkosi, njengoko wamlilelayo uLazaro, umhlobo wakho uLazaro akuba iswelekile, sithuthuzele kwintlungu esikuyo. Oku sikucela ngokukholo olomeleleyo kuwe. Nkosi, va imithandazo yethu. Wabavusa abantu ekufeni baphila kwakhona. Nceda uphe umzalwana wethu uba usikhwenta ubomi obungunaphakade. Oku sikucela ngokukholo olomeleleyo kuwe, Nkosi. Iva umthandazo wethu. Isihange saguqukayo wasithembisa iparadesi, mamkelela uvuyeni lwezulu lomzalwane wethu. Oku sikucela ngokukholo olomeleleyo kuwe. Usiva umthandazo wethu. Sithuthuzele thina bashiywe ngumzalwane wethu. Ukholo lwethu malusithuthuzele. Ithemba lethu lube bubomi obungunaphakade. Oku sikucela ngokukholo olomeleleyo kuwe. Usiva umthandazo wethu. Masithandazele umzalwane wethu osishileyo. Nathi sizithandazele ngowona mthandazo mkhulu wenkosi, sithi, Wethu osezulwini, mangcwaliswe igama lakho, ufike ubukumkani bakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni, njengokuba isenziwa ezulwini. Namhlanje usixolele izono zethu, njengoba nathi singaxolela abo basonathi. Ungasiyekeli ekulingweni, koko sisindise kule ndawo. Nkosi, Thixo, yamkela imithandazo yethu. Senza izimfanelo zomngcwabo ondilisekileyo. Sikucela ukuba unike umzalwana wethu umvuzo ofanelekileyo owulungiselela abangcwele bakho. Amen. Amen. Nkosi, siyakucela umsikelele umzalwane wethu uba usikhwentu ngobudlelane kunye nawe. Umsikelele kuze onwabe kunye nabangcwele bakho ekhayeni lakhe elingunaphakade, egameni likayise lenyana elomoya ongcwele. Amen. Amen. Khumbula kuba uluthuli yaye yakubuyela eluthulini. Umzimba uhlwayela unokonakala uvuka ungasenakonakala. Kuhlwayelwa umzimba ongowemvelo, uvuke umzimba ongowemoya. Khumbulo olungunaphakade zumphelo nankosi, Ukhanyiso olungapheliyo malukhanyise. makaphumle ngoxolo. Amen. Uphumlo olungunaphakade zumphelo nankosi, Ukhanyiso olungapheliyo malumkhanyise. makaphumle ngoxolo. Amen. Umphefumlo wakhe nayo yonke imiphefumlo yamakholo abhubhileyo ngedarha likaThixo mayiphumle ngoxolo. Amen. Ngoku ke sawucela utata wasekhaya azokhondaktha ifemeli xa igalela umhlaba. Otherwise thina siyicawa sikhulu.
Sethu lethu lisegameni lenkosi. eyenza izulu nomhlaba Inkosi mayibe nayo. kwanomoya wakho. Ke kaloku umalusi omkhulu wezimvu sithi kuye mabekho usuku amandla namagunya kutekise konke amaphakade. Makandisikelele uThixo onamandla onke, uyise nonyana nomoya oyingcwele. Amen. Wanga sapho lasekhaya. Ukumka kwalenkosi usilinda phambili. Esinethemba ukuba sawuhlangana naye kwixesha elizayo. Okwakaloku nje thina abantu baselapha emhlabeni masiqhubele phambili. Sibulele kakhulu ubomi bakhe phakathi kwethu. Kodwa kuThixo xa ebone okokuba umfunela kuye asikwazi ukukhala. Inkwekwezi impile yokukhanyisa phezulu emazulwini. Masimbulele uThixo. Nkosi kakhulu. Ndoko ndimele ukuba ndibulele lo msebenzi ungaka besiwuqalile. Sade sasitotshwa nayimvula ingade singaqhubekekanga nokwalapha ukuqala wonke igqityebi bengasiqhelile. Ndithi Nkosi mani bantu basakunye nathi kule meko. Siyanibulela ngomso ningasilahli. Sisondelelane ngolu hlobo. Nangoku laba balapha yifemini. Masixhola-xolaneni into zobawo. Singabi zonke edama. Iya kusinceda lo. Namhlanje nanku umntakwethu simbeka kule ndawo. Sonke sinobungqina. Noyawuthi azalwe emva kwethuba elithile uyakwalathiswa nalinxiwa lakhe. Simbeke kule ndawo. Ke sibethwa zimmeko zamanzi, umuntu akafakwa emanzini. Noba sibe samgqumelela bezathi wakoma lo mhlaba utshona yonke ivele lebhokisi. Elula nje ukuthathwa ngamaphara. Maphara wanaxesha lelo mzimba phanga phakathi usuhloniphileyo thina. Into abayifuna yile nto ba izabenzela imali ekhawulezileyo awutshaya abugqibi babulala. Ndiyabulela kakhulu masisondelelane into yakudala. Sikhangelana apho sikhona. Ndimbulele nomfundisi kule ndawo sincekeleleyo kwade kwaba namhlanje. Kudala sifuna lenkonzo baside siyigqithe. Enkosi. Alright ke mbukele ekhaya njengoba ubona ke namhlanje ke bekugqityezelwa ke inkonzo katata ke loza kuthi lusapho olu apha ecaleni kwamhleli ke notata unzotho ninjani tata Sirathi tata Khondo njani wena? niphila tata Khondo nelusapho niziva njani naxa ke umsebenzi uye wayimpumelelo ebunzimeni Tata siva kakhulu kamnandi ngoba oko uqalile lo msebenzi khange kufumane ingxaki khange kufumane isiphithiphithi kwalapho beyosolekele khona siyomlanda kakuhle sabuya naye nomoya wakhe. Yes ungabe uthatha nawe benabo abantwana Unabo abantwana babili. Umyalezo ufuna uthetha pha kubo Ndingathi kubo abantwana bam ngakumbi luyindodana ngoba ibisenguyise ushekileyo ukujonga ekhaya. Azathathe ke neka apha shiye khona uyise aqhubekeke nalakhaya elenza ngeke lahlobe belenza ngalo. Alright isibona sibini ke wena umuntu sibukele ekhaya ngalemini siyaphuma ke njengobona ke sibheke phaya ekhayeni uzukhala media ke noza kuthi ke behamba no Afpop ngalemini namhlanje nxa usifuna nobukwephi idolophu nobukwephi ilali sibize number yethu ethi 074 8154877 uyazapha ubukele khona ngexesha nokuthanda into engena size inkosi kakhulu. Inkosi.